Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorar bái Muhammad Tayyub, ARB Rohingya News ottin. Ehón 2 minit fore de asé abar ekka recording ekka de stop ói giyé goi, ka net añár abas añí no fúnir juwa. Kiyólla añáttun abas fúna no zar de hísabe de asé, añáttun yián abas asé bondó gorí diya foijjé. Te ar beca beci cukuriya zedún niki añárar Rohingya bái boin ókkol asé fura duniyair mazé. Ar beggúnore de asé Romozan Mubarek, ARB Rohingya News or torfóttun. Mogor añára de hono kessú nizor koumolla hono kessú háiddo yó foóñsai no farir. Ar nizor koumolla hono de asé hono samano foóñsai no farir. Kiyólla onora beggúne hoi faro, añára óilde news hono leader ókkol no, hono politician no. Añára journalist, journalist óilde de asé ki buli uggwá nizor koumolla ham goré de, human right or bútottu ham goré de, endilla uggwá community r bútottu buli hoi mana za, fura duniyai news ore endilla buli hoi mane. Te news zodi nizor koume zodi support ar follow goríle, news ottu kessú income ó, ar income hín de asé nizor koumor hemmotor mazé foóñsai faribo. Te añára onora beggúne hoi faro, añára news or mazé hono advert no di. Kiyólla nizor koumottun advert saibar hono time nai, hotá fúnibar time nai, business goríbar time no, sóiyi gán zanibar time. Háir, beggúnore de asé Romozan Mubarek, ARB News ottun. Aziya zendilla añí hotá ekkán lekí, yián or mazé añí de asé tolottun ó lekí di, or news ot de asé ottun ó lekí di. Bormar Rohingya Musolman, yián ekkán message añára Rohingya bái boin ókkololla buli, ar beggúnottun kanunore follow goron sa, kanunore manon sa. Ar yián kiyólla leká giyé buli hoilé, añára Rohingya hás gorí Borma baade beca beci boro boro decor mazé zindigi gorér, hodún Bangladecor mazé zindigi gorér, Malaysiar mazé zindigi gorér, Saudi Arabot zindigi gorér, ar aró héndilla Asian country r bútore Australiar mazé zindigi gorér. Hodún decor mazé zindigi gorér, hono Rohingyattun de asé hono ekkán ham goríbar allowed nai, hono ekkán passport nai. Hás gorí Saudi Arabor mazé de ar Malaysiar mazé zetará Rohingya asé, tarare hono hé decor sorkare hono ekkán permit, hono ekkán de asé hagos fotro no de. Te no dile yó tarar dini decor sorkare de asé Rohingyare mozlum koum hísabe de asé, Islam koum hísabe de asé, ar bála koum hísabe de asé, tákibolla opportunity diye, ar beci izzot somman gore. Añára Rohingyar responsibility de ken, añára ze decor mazé táki, dec yiánor kaida kanunore, kaida kanunore izzot goron ar somman goron. Añára hono yián buzí no farir de ken, mesalor torore añára Australiar mazé así, añára zetodin bola dec yiánor nationality hásil gorí no fari, zetodin bola dec yiánor full edecitta boni no zaigói, hetodin bola añára hono, añárar koum hono politics or mazé uri no fari. Aijja añárar koum buli no, fottí koum. Decor politics or mazé zodi goilto mone hoilé manúic íbattún foila cúrur mazé hodún kaida kanunor ciz foribar dorhar ar zorurot. Te hás gorí añí zendilla niki aijja onorare hoibolla buli sair. Onora beggún dekón, atar mazé hono likká hono ekkán hagos nai. Likí ore no loi, iín hotá honikkiye hoiyé de hotá no. Iín nizor dilor bútottu aiyé de hotá, nizor koumor. Onora beggúne hoi faro, añárar news or mazé hodún de asé comment ókkol aiyé. Comment aiyé de hás gorí de asé añárar Malaysiar torfóttun, añárar Malaysiar mazé zin niki añárar mozlum Rohingya bái boin ókkol asé tarar torfóttun. Kessú comment aiyé de Saudi Arabor torfóttun, mozlum koum zeçá asé tarar torfóttun. Malaysiattun aiyér, Bormattun aiyér, hókkol decottun aiyér. Zendilla niki aijja ar haliya dui tin dinor bútore boro boro comment ziín ekkán aiccé, hás gorí Malaysiar torfóttun. Malaysiar torfóttun añára Rohingya de asé, koume zibá uggwá niki de asé, Mehrumor uggwá president banaiye Malaysiar government-e, Mister Jafar Ahmad. Híba news or mazé furun de asé, comment ókkol lekédde asé, mogor news furana news, añárar ARB news ottún uththíl de. Toi híinor mazé kessú comment ókkol lekédde asé, héçe ki ki lekér añárar koume. Hodún bái ende lekédde, mane Jafore beci goloti goijjé. Hodún bái ende lekédde, Jaforor zoriya añárar Malaysiar mazé asé de Rohingya, tarár zindigir ore borbad óiye. Aijja Rohingya buli lekédde no, añárar news ibá, kiyólla añára English zubanor mazé ziyóttor mazé gorí, Malay zubanor mazé ziyóttor mazé gorí, Indonesia zubanor mazé ziyóttor mazé gorí, hétolla hókkol koume buzé, hókkol koume de asé añárar message ín der. Toi Jafar Ahmode hono ki hoiyé ar ki no hoó, iín hono de asé añára hoibálla buli no sar, kiyólla ki hoiyé ar ki no hoó, iín onora beggúne fúinno. Onora beggúne deikkó, onora beggúne saiyó. Te añára news or mazé comment maincóttu diya yó foribó, kiyólla nizor koumor ham goródde, nizor koumor hémmotor mazé asé de or híyanolla buli. Añára Malaysiar hókumotor beca beci respect gorí, Malaysiar hókumotor beca beci kodor gorí. Ar Malaysiar zedún niki public asé, beggúnor hañsé añára beca beci kodor gorí, somman ókkol gorí. I love to thanks Malaysia kerajaan and all population. We are also from Malaysia. I'm also living in Malaysia 3 years, where I know in Malaysia a public and kerajaan. This is for the very best in the world. Malaysia, Malay or Christian, Buddhist, everyone, this is for a very good person. I love to thanks Malaysia government and Malaysia all population. Something mistake for only one person. Mehrum President Mister Jafar Ahmad. Ete Jafar Ahmad responsibility is not all Rohingya responsibility. Jafar Ahmad is a mistake. They doing for the typing and speak something for the background. I also see this type. But I love to request Malaysia great government or great population. Anyone mistake, one person mistake, not for the all of them. Jafar Ahmad mistake is Jafar Ahmad responsibility. You will be the ask all the question why they do the like that, why they say the like that. Malaysia have many is a Rohingya, our brother, sister. Everyone is a very happy in living in Malaysia, but is a Muslim country, number one is a human right country. In Malaysia, Rohingya did not need any citizenship from Malaysia. Everyone love to thanks Malaysia government. They give the opportunity and stay in Malaysia. Some politician is a Rohingya politician in Malaysia. They doing for some big mistake. Only they do is not for the all of them. Mister Jafar Ahmad is a mistake. You will be arrested and asked why they do it like that. Malaysia government or hañsé añára yián ekkán message tamam Rohingyar torfóttin. Ekzone goillé de golti híanoré beggúnoré elzam donor mazé yó cúndor ar bála no. Malaysiar mazé añárar Rohingya beci cúndoror sáte zindigi gorér, ar beci bála gorí zindigi gorér. Ar añárar Bormar hókumote zeddún añárare opportunity añárar koumore no de, híyattu aró bec opportunity Malaysia government e añárar Rohingyare diye. Beca beci Malaysiar government e zendilla izzot ar somman gorí Rohingyare, híyattu aró beca beci somman Malaysiar mazé asé de Malay koum, ar Malaysia China, Malaysia de asé Buddhist, Malaysia Hindu, beggúne de asé añárar Rohingyare beci ador muhabbot goré. Kiyólla tará beggúne hoi fare añárar Rohingyattún honó ekkán document fotro nái, no táleyo mogor best koum ar bála koum, sóiyi hókor abad de de koum, ekzonolla ekzonottún ador muhabbot asé de koum, ar híyanolla buli Malaysiar pablike de asé añára Rohingyar sát der. Hás gorí onora beggúne hoi faro, 2017 mazé Bormar hókumote Rohingyare mari dóri decóttun neela diyé de yíanor mazé Rohingyalla bóli guzoriyóre hainde de ekkán dec bái asé de. Yían óilde Malaysia, Dhaktor Nojib de asé. Bormar hókumot loiyóre larái goríbolla de tiyar ói gilgói. Kiyólla ói gilgói de? Rohingyar ador muhábbotor zoriya. Rohingya bála de híyanolla, Rohingya sóiyi koum de híyanolla, Rohingya mozlum koum de híyanolla bóli. Te añára yían hoibólla bóli saiyum, tamam Rohingyar torfóttun kiyólla, añí yó ek cómoi Malaysia mazé accílam, Malaysiar government hondilla de híyan. Tuáñra zendilla zano, añí yó híyattú aró bec gorí zani. Mehrumor president Jafor Ahmode añárar news or mazé yó beca beci boyan ókkol dito ar interview ókkol loito. Añára interview ókkol loitam ibátte. Te añára óilam de journalist, uggwá de asé reporter, reporter or ham óilde de asé leader ókkolttu interview lon, leader ókkole golloti gorér de híyanor, híyan golloti híyan fura duniyare dahái don. Añára goto furu añárar Facebook or page or mazé uggwá añárar Malaysiar man buli hoi de asé beci hás manúic, Malaysiar Malay koum, man Kuala Lumpur or mazé táki Malaysiar uggwá MP r under e hás goré. Te híba yó ziyán likké yían de asé beci cúndor likké. Ekzonor gollotire, ekzonor gollotir zoriya tamam Rohingyare de asé torture ar ferecani gorón yían cúndor no. Jafor Ahmode ki hoibó, zeya hoibó ta, ze hoi, zendilla hoiye hendilla onora beggúne fúinno. Ede honó káraf asé, honó bura giya nai. Mogor hín honó añárar news ottu añára hendilla hotá hín no tuli. Añára yat honó uggwá zodi leader zodi añárar héçe zodi interview dito gele añára foila cúrur mazé ibáre añára zibá niki de asé news or law or regulation asé, híba de asé añára ibár ítarar hañsé foóñsai. Añára news or mazé interview dibar agottún híba kanunor íba mazé sign gora foré. Kiyá? Héçe leká asé, añára Rohingya koum, añára honó ekkán politics ore gorí no fariyum. Kiyólla añárattún nizor théngor tole meri no di híyanolla bóli. Ze dece añárare táibolla, háibolla, olloibolla zaga diyé, dece anor sorkare zodi añárar solasol, mabelat or macarat sai zodi bála lage de óite gele añárar dece, ze decor mazé así, hé decor sorkare añárare nationality dile dit fare, no dile yó no dit fare. Añára dece anore bála zuri gorí no fariyum. Kiyólla añára dece inor mazé sur gorí illegal by boat aiccí de or híyanolla bóli. Te añí nize bade yó zedún añárar Rohingya báiyain ókkol de asé añárar eçe comment ókkol diyé, hotá ókkol hoiyé, añára hínor mazé ekkán sual be lekí de. Yíanor mazé añí lekí de, Mister Jafar Ahmad, people ask you the question. Should be you want to answer the all the question. Yíanor mazé añí lekí de, Mister Jafar Ahmad, tuáñr news or mazé maincé sual gorér, tuáñr responsibility sualor juab do. Te añára de asé, zedún niki Malaysiar mazé añára Rohingya population ókkol asé, kessú hon de asé 2 lakor uore añára Rohingya Malaysiar mazé asé, alhamdulillah. Beci cúndor gorí zindigi gorér, aramor sáte zindigi gorér. Añára hár ekkán cízore protest goríyum, hár ekkán cízore goríbolla bóli kucíc goríyum. Añára Malaysiar hókumotor hañsé yían dorhás goríyum, fura Rohingyar torfóttun. Ekzone goijjé de golloti yíanore fura Rohingyare bazon cúndor no ar behétor no. Rohingyare honó de asé honó uggwá leader aniyóre Malaysiar mazé diyé de no. Rohingya nize bade foicá hóssa goríyore Malaysia ekkán dec ar cúndor ekkán rastro. Híyanor mazé zaile cúndor gorí zindigi gorí fariyum. Héen hoiyóre baci furiyóre aiccí de añára Rohingya Malaysiar mazé. Te tarare sorkare cúndor gorí respect gorer. Te añí zendilla niki añárar Rohingya bái boin ókkol ARB News or mazé, Jaforor News or mazé comment ókkol gorer. Tarár hañsé añí yián hoibálla buli saiyum ARB Rohingya News or torfóttin. Honó uggwá maincé zodi koumor hélaf boyan dedde óite gile, koum ferecan ódde héndilla boyan dedde óite gile, añára híyanor sobte sob hélaf. Añára híyanor uore action loi zai. Honó uggwá leader e zodi nizor koumore zodi duk dibolla kucíc goródde óite gile, añára híyan bordac gorí no fari. Yián añárar news or sobse boro ekkán kanunor bútottún. Te hétolla buli añí one request goríyum tamam Rohingya mozlum báiyain zedún niki Malaysiar mazé asó. Malaysiar mazé bicí bála kanun asé, insaniyotor kanun asé, bála kanun asé. Malaysiar government e añárar Rohingyare nirac no goríbo. Incállahu taala, ar Malaysiar government or hañsé añárattún yián ummid asé. Sóiyi bisar goríbo, ar ze hosúri goijjé taré sáza dibo. Híyanot zodi Rohingyare zodi, tamam Rohingyare zodi birat dóite gile, tamam Rohingyare zodi duk dibolla zodi kucíc goródde óite gile, híyan cúndor no óibo. Ar Malaysiar government e ekzonor zoriya tamam Rohingyare duk no dibo, yián añára hoi fari. Ar zedún niki añárar Malaysiar mazé ar Malay koum, Buddhist koum ar China koum zedún asé, tarár hañsé añára yián dorkás gorír. Añára hodún dhoilla bodhoilla Facebook or mazé video ókkol loi fezar Meherunor babote. Toi hámaka Malaysiar public or responsibility, decór bútore zodi oinno decótta uggwá zodi aiyóre zodi gollot boyan dedde óite gile, híyanor mazé attack goron ar híyanore rukibálla kucíc goron, zendilla government responsibility, héndilla ar population responsibility. Yián ziyán gore taá bálai gore, te añára sáti uán hoibálla buli saiyum. Incállahu taala añárar Rohingyar uore insaf óibo, añárar Rohingyaye zetará niki goijjé, zetará cámil asé, taráre Malaysia sorkare de asé, híyanor sáza di zaibo. Yián añárattún bek Malaysiar government ar public or hañsé de asé, ummid asé. Te añí ono uán, onora beggúne hoi faro. Añára honó ekkán cizore politics hísabe goríbolla buli no sai. Kiyólla politics kiyóre hoó de híyan, politics goitté maincóttun ki ki cizor zorurot de. Politics ot zaibar agottún ki ki ciz ókkol lage de, iín añára beggún hoi fari. Hoi fari ba buzí to añára de asé politics or mazé át then no dibolla buli kucíc gorí de kiyólla. Politics hoó de híba añárar koumolla buli no. Politics añárar koume gorí no faribó. Kiyólla gorí no faribó de? Politics goitté foila cúrur mazé hé decor hódda gona foré, kanunor elóm táka foré, politics or elóm táka foré, dhoilla bodhoilla science or elóm ókkol táka foré. Hétolla añárar koumottún, añárar koumor bútore héndilla kabel ola manúic, héndilla politics gorí faribó de manúic, world or mazé kiyé nái. Te hétolla buli añárar koumottún politics goríbar honó ekkán dorhar no. Añárar koum politics goríbo yó kiyólla? Añára zodi Malaysia, Saudi Arab, añára zodi passport loi zodi zaiyóre tákitam, test or sóiyi jankari motabek zodi, hé decor kaida kanun motabek zodi, hé decor hókumotor test zodi ham goittam, toi rasta ekkán accíl politics goríbolla. Te ehón añára aijjó de así, bagi ekkán young card ar ekkán card loiyóre añára zindigi gorír. Te young card loiyóre zindigi gorón, ar híyan de asé, híyan loi abar politics or mazé enter on, iín fura duniyar insaniyotor hélaf. Zibá niki añí kitab uggwá likí, onora tuáñre foóñsailam buli hoi. Kitab ibá de onora beggúne de aijjó de no fo, kitab ibá añí no, kitab ibá aijjó beggúne no fo. Añí kucíc goríyum kitab ibá onorá tuáñre foóñsaibolla buli. Kitab ibár mazé añí hodún de asé cícoré note goijjí. 127 pittár mazé hodún cícoré añí note goijjí. Ín añár nizor experience loiyóre likí de kitab ibá. Eçé cíc hodún mane añára note goijjí de, añárar koumottún hár ekkán cícoré legal motabek goríbolla mone no hoó. Mesalor torore, ekkán góror mazé zodi, fañs tala góror mazé zodi, yáttu ki ek tala góror mazé zodi uçá foredde óito gile ettók ettók uçá fore. Círi ekkán ekkán uçá fore. Dán gorí óre fal diyóre uçí no fare, foriyóre mori zagói, átthim bá zagói. Tui aiyó politics hoó de híba héndilla sis. Politics or mazé zaite ekkáttu ekká, ekkáttu ekká, ekkáttu ekká, ekkáttu ekká uçá fore. Te dán gorí politics or mazé uçiyóre nizor koumor hodún golot boyan don, nizor koumolla hodún golot boyan don. Yián nizor koumolla dhoóñr ekkán asé attack buli dekó. Onora de beggúne fúinno, añára hon system gorí ham gorí de. Proof só o record só. Kiyólla beci añára Rohingya báiyain, hás gorí Saudi Arab or Malaysia ttún, añárar ARB News or hélaf 24 gónta táke. Kiyólla? ARB News e ósis cúnore no dahá, zínor zoriya nizor koumorore borbadi aibó. Hínore totally daháibolla buli kucíc no goré. Te ARB News e sob somoi insaniyotor hók loiyóre ar kaida kanun legal system motabek zendilla niki uggúa tarwán journalist ottún de asé, hoibar rasta asé, héndilla motabek de asé hoi zaba. Te hétolla hodún maincóttun de asé hotá hínore fosón no lage. Tuáñre foila cúrur mazé hoiyí de, añárar koumottún, hodún manúicottún illegal hamore beci fosón lage, legal hamore ebbere fosón no lage. Kiyólla zindigi bosór añárar koum beci manúic kanun hoó de ibáre no deké, kanun hoó de ibá no fúne. Tétolla buli illegal hamore añárar hodún maincé beci fosón goré. Mogor illegal ham hínor zoriya, illegal hotá hínor zoriya, illegal boyan hínor zoriya Rohingyar koumorore dhoóñr dhoóñr musibot ókkol aiyóre foóñse. Hétolla añára sob somoi de asé, ó manúic cúnore attack gorát táki, zine niki nizor news or TRP baráibolla buli, news or subscriber baráibolla buli, 24 gónta maincóre moza moza hotá hodún, illegal hotá hodún boyan diyat táke, hínore añára attack gorí, añára attack gorát tákiyó, ar taráre sóiyi rastar mazé anibar kucícor mazé tákiyó. Ar last ottún añí tamam arekkán hotá uán hoiyúm. Malaysiar mazé asé de ehón Rohingya ín beci ferecanor mazé asé, ocántir mazé asé, Jaforor gollot boyanor zoriya. Toi híyanor mazé Jaforottún Malaysiar government ot mazé zaiyóre híyanor clarify gorá foribó, ar tamam Rohingyattún de asé maf saá foribó. Ar Malaysiar government ottún yíanor ekkán diyan diya foribó, public ottún yíanor ekkán diyan diya foribó. Ekzonor gollotir zoriya honó beggúnore sáza donor mazé ekkán bála no óibo. Kiyólla Malaysiar government e hoi fare añára Rohingya beci mozlum koum, ar beci de asé, hás gorí elomor mazé komzur koum. Dui lombor mazé Saudi Arob ottún ekkán hotá beci hás manúic. Ar Saudi ókkol loiyóre uçót boçót táke de héndilla manúic. Saudi ókkolor hár ekkán hotáre buzí fare de maincé ekkán de asé añáráre call mariyóre ekkán message foóñsai. Kiyólla añára hodún maincóre honó muúntu aníbolla no saibó. Hodún maincóre honó de añára duniyar muúntu aníbolla no sai. Te hodún bóle Saudi ókkole Hodún Saudi ókkole de asé, mocuwara goródde íba fúinne de. Mani korona vairas yián añárar decór mazé Ruáingalla buli aiccé de. Ei Ruáing Borma, Borma billa buli añárar decót borbad ói zaibói, ítarare decóttun dura diya foribó. Yar age de endilla no hoó, yar age de Saudi hókumote yó añára Ruáingalla beca beci maitte, ar beca beci báffe de asé. Ehónor thaimor mazé kiyólla fottí duniyar decór mazé añára Ruáingar ador muhábbot hé decótta maincóttu dilottú zargói. Yiánor ekkán haron asé, ekkán moksód. Moksód yián. Lidar ók ar tók lidar no ók. Añára tuáñra hodún cícoré endilla moza goríyoré sai, endilla moza goríyoré fúlo gorí, endilla hóraf maincór sáat di ziínor zoriya nizor koum borbad ó. Hétolla sób somoi añára onoráre e rikuwes san gorát mazé así. Zani fúni no sai, buzí no fari, honókkán niusoré céar gorón, honókkán niusoré laik gorón, yián koumor ekkán burai. Goto fúru niusor mazé ziyóttor mazé añára hotá yián leikí, buzí sindi no saiyóre honókkán niusoré laik no goijjó, tuáñr baiyodata de asé, hítar eçé zagói, híte zodi gollot ham goródde óite gele tuñí edda sáat di félaiba, ói zaiba goi. Malaysiattú ezzone leikké de, governmente añár location tuwai no faribó. Añár mobailottún de asé añí location adá félai. Ajib mesettán fúniyóre, foriyóre añáttun bicí ajib ekkán de asé, demakor mazé hotá aiyóre foóñiccé. Hári afsus. Aijja añára añc fonjottú zodi buzí no fari de óile, hoñtte buzí fari? Duniyai bicí age soli giyói. Duniyai ehón teknoloji. Onora hoi faro. Endilla de duniyai ói giyói de ehón maiyafuaindottún zamai no lager, beça no lager, beça sára fuain biyar. Héndilla teknik ókkol duniyai mara giyói. Tuñí añí hotá no hotá. Hétolla añárattún de asé hár ekkán cícoré bicí buzí sinti saiyóre, báfi sinti sai, cúndor gorí risarc gorí sai, koumor muúntu aní donor mazé behétor. Hodún maincé añáráre hoó, ARB News 25 tarikká niusoré 27 tarikká, 26 tarikká kiyólla tulé? En let kiyólla tulé? Hén hoi añáráre hodún sual aiyé. Añárar nius tuáñra 24 gónta baade fúni faribá de. Aziya rekod goijjí, híyan por hókumotor prosesor mazé di, híyanoré dhoilla bodhoilla gorí fúnibo. Fúni baade zodi honókkán kanunor hélaf no óiye de óile, sóiyi torika motabek zodi óiye de óile, híyan ítara proses goríyoré abar añáráre wafes de, wafes dile añára entú oke diyoré híyan YouTube ma kilik gorí di félai de. Hétolla añárattún 2-3 din cómoi lage. Nius gorón bicí asan no. Video Facebook or mazé ze fate aiyóre de asé hoi fare, mogor zetará naki legal motabek gorér, tarálla beca beci muckil. Hétolla bóli añára zedún mozlum Rohingya baár decór mazé asé, tarár hañsé añára yián request, añára ze dec zinor mazé giyí, zinor mazé tákir, añára honó dec inor mazé honó passport loiyóre fonná goríbolla aiccí de no, passport loiyóre ham goríbolla aiccí de no. Añára sur gorí illegal buy vote loiyóre aiccí de, illegal buy vote aiyóne yián fura duniyair mazé beci dhoóñr ekkán crime. Híyattu aró boro crime duniyair mazé ar nái, ar noóibo. Toóu añáráre insaniyotor ikká sai, insán de yián buzíyore añáráre opportunity fottí decór mazé diyé, legal motafek táki falla. Híyanor moksód honó endilla noó, tuñí hé decór hókdar boni no faribá. Tuñí hé decór mirasdar kuwarabolla buli kucíc gorí no faribá. Hé decór mirasdar kuwarabolla buli kucíc goródde óile tuáñre kuwara hótom gorí félaibo. Hétolla buli añí sob somoi ekkán hotá hoói. Añára Rohingya bái beradar beggúnore. Añárar koumottún honó ekkán ham goríbar agottún 100 mazé 100% báfi sinti saiyóre ham gorá foribó. Añárar news ottu ekkán zodi gollot boyan zodi uçé dóite gele, gollot boyan híyanor zoriya házar házar manúic duk faibo. Uggúa zodi lidar ottu zodi gollot boyan uçé dóite gele, gollot boyan híyanor zoriya házar házar manúic duk faibo. Hétolla añár gorí ARB News or responsibility ba añár, añí hár ekkán news ore 100 bar process gorí sai baade public or muúntu aní dite kiyólla, nizor koumolla, duniyailla attack no fán, duniyailla hóraf no fán. Fottí zon zonottún héndilla gorí ore, gorí ore news ore mumikká loizon sa, ar nizor koumor hékmotor mazé sóiyi torikale ham goríbolla buli kucíc goron sa. Ar hás gorí corona virus ibá, ibár dabai honó decór mazé nái, honó mullukor mazé nái. Onora ze decór mazé asó, hé decóre, hé decór sorkare, hé decór government e corona virus ottún basibar ze kanun gán banaiye, kanun híba motafek buzíbolla buli, ar híba motafek solibólla buli kucícor mazé tákiba. Yián añárar koumor responsibility. Tuáñr góror mazé yátok ki tinzon manúic asé, ekzon China, ekzon Hindu, ekzon Rohingya. Te Hindu zodi baáni mikká zadde ói gele, China zodi baáni mikká zadde ói gele, tui no zaiyó. Híte gurile guruk goi, tui no guriyo. Híte kanun manile no manile no manuk goi, tuáñrttu mana foribo. Yián moksódore buzíbolla buli kucíc gorí. Añárattún aijjó honó ekkán document nái. Añára fottí decór mazé illegal. Añára Australiar mazé, ze Australiar mazé dui torikar Rohingya asé, refugee asé. Ek torika ziínoré niki e decór government e plane loiyóre refugee banai baár decóttu ainné. Dui lombor mazé añára ziín niki illegal by vote loi aiccí, tarár demand loiyóre añárar demand loiyóre forok. Tará hókumot loiyóre lorai dóri faribó, añárattún hókumotor fot dóra foribó. Hókumotottún tarár fot dóra foribó, añárattún hókumotor fot dóra foribó. E zaitta Rohingya ókkolor babujud kanun kalla foribó. Kiyá? Añára illegal by vote aiccí de yíanolla buli. Taráre e decór sorkare basi basi zaiyóre ainné goi de yíanolla buli. Tará ziyán hoó, yían sorkarottú gorí diya foribó kanun motafek. Añárattún sorkaror hañsé request goríyore, fot dóriyore gorá foribó. Etolla buli añí kiyólla time o cómoi lamba ói giyói, adá gonta, adá gonta, adá gonta cómoi ói giyói. Onorattún añí de asé, tamam Rohingya zedún niki báiyain ókkol asó, cóñço ekkán request goríyum abar. Ziyán mazé táiba táko, ze decór mazé tákiba táko, dec yíanor hókdar bonibolla buli kucíc no goríyo. Dec yíanor mazé sóiyi torika loiyóre, kaida kanun loiyóre solibolla buli kucícor mazé tákiyo. Yían arekkán personal request tamam Rohingya bái beradar ókkolore. Añára o decór tánor mazé, añára hás gorí Australia, añára news, Australiar mazé, añára Australiar o decór mazé táki, ze decór mazé hon ekkán gollotir zoriya manúic ibálla somaj ziyól asé. Dec ín bicí kanun loiyóre banaiyé de. Hétolla añára tuáñrare mozar mozar hotá hoi no fari, bekanuni hotá hoi no fari. Ziín niki sóiyi legal asé, legal mutabek óibolla buli añára onnáre kucíc gorí. Ar hás gorí Australiar mazé zetará niki añár Rohingya bái beradar ókkol asó, ehónor thaimor mazé hodún maincé GSC re de asé killing goríbolla, GSC no, Super ore killing goríbolla buli kucíc gorér, ar hodún ore killing goijjé de asé. Killing goríbar agottún onottún yián ekkenar buzí saá foribó de ken, Super hoóde híba ki? Híba Superor asóli motolob ki? Tuñí ziyán zano motolob, híyan tuñí yián hoóra. Íba life insurance di añárar burá hále de asé, añára thiañ loibolla, héen tar no. Tuñí hoódde híyan héddur sóiyi no. Híyan tuáñr fúinna hotá, kanunor mazé héndilla no. Australiar Prime Minister e corona virusor babote boyan diyóre ziyóttor mazé bicí maincé ham lose gorí felaiyé, bicí maincé ziyóttor mazé ham hárai felaiyé. Australiar Prime Minister e de asé diyan hotá boyan diyé. Australia citizen, not citizen. Australia citizen or not citizen hoóde permanent resident. Permanent resident loiyóre citizen loiyóre ek dhoilla, bana razar búttan forok de. Toi permanent resident or Australia citizen ore Australiar hókumotor torfóttun thiañ dibo. Ítarare Centrelink or mazé thiañ apply goríbolla buli hoiyé, onora Centrelink or mazé apply gorí faribá, entú tuáñra thiañ faiba, ham zodi giyói zodi gile. Te hókumot, Prime Minister arek hotá hoiyé. Giyai Super o killing gorí faribó. GSC o no bóri faribó. Onere zodi, one Australiar permanent resident or citizen ói babuji, tui kiyólla one dec iyanor mazé zindigi bosór táibolla aiccó de? E decót zindigi goríbolla buli aiccó de. Superor thiañ zibá hoór íba direct Australiar government or átor mazé zadde. Híba thiañ zoma goródde tuáñr muúmikká future olla buli. Te Australiar hókumote iín politics, zennán hotá hoó yián politics loi hoiyé de, kiyólla dec iínor mazé beggún asé de elómdar manúic. Beelomi manúic bana añára hoóñtton be asé de. Te añárar koum Bormattú asé de tará. Kiyólla añí, sorry, añí onottú maf sai, zibá uggúa niki añí minit dilam, minitor over ói giyé goi de yíanolla buli. Ekkena gorí de channel e single diyé de. Minit over ói giyé de yíanolla buli de channel e de single diyé de. Last ói giyé de kiyólla añí uggúa limit dilam, limitor baáre hotá ói giyé de yíanolla buli de asé, channel e single diyé dibo. Te Superor hotá hoité.